Aujourd'hui, j'achève ma 22e année. J'ai vu souvent à Paris des enfants s'en aller en terre dans de tout petits cercueils et traverser ainsi la grande foule. Aucun ai-je traversé le monde comme eux, enseveli dans l'innocence de mon cercueil et dans l'oubli d'une vie d'un jour. Quand j'ai réfléchi, je rougis de ma vie dont j'ai tant abusé. J'ai flétri mon humanité. Heureusement, j'avais deux parts dans mon âme. Je n'ai plongé qu'à demi dans le mal. Tandis qu'une moitié de moi-même rampait à terre, l'autre, inaccessible à toute souillure, haute et sereine, amassait goutte à goutte cette poésie qui jaillira, si Dieu me laisse le temps. Tout est là pour moi. Je dois tout à la poésie, puisqu'il n'y a pas d'autre mot pour exprimer l'ensemble de mes pensées. Je lui dois tout ce que j'ai encore de pur, d'élevé, de solide dans mon âme. Je lui dois tout ce que j'ai eu de consolation. Je lui devrai peut-être mon avenir. Je vois des ouvriers qui bêchent dans le jardin. Ces pauvres gens s'épuisent ainsi toute leur vie pour gagner de quoi manger leur pain de chaque jour, leur pain sec et noir. Quel mystère que celui de toutes ces existences si rudes et si humbles, et c'est la presque totalité du genre humain. Un jour viendra où tous ces hommes de peine de la société lui montreront leurs mains noircies et calleuses, crevassées par les manches de leurs outils, et lui diront « Seigneur, qui avait dit « Heureux les pauvres et les humbles, nous voici. » To you, good God, we make our last appeal. Mon Dieu, que nous plaignons-nous de notre isolement. J'ai été longtemps possédé de cette folie. C'est qu'alors je vivais mal. J'avais établi de faux rapports entre les créatures et mon âme, et je souffrais beaucoup, car la création me refusait ses trésors de jouissance et me repoussait de son intimité à raison de ses faux rapports. Je me désolais dans une solitude profonde. La terre me semblait pire qu'une île déserte et toute nue au sein d'un océan sauvage. C'était un silence à faire peur. Folie, pure folie. Il n'y a pas d'isolement pour qui sait prendre sa place dans l'harmonie universelle et ouvrir son âme à toutes les impressions de cette harmonie. Je persiste à croire qu'il y a en moi un tel vice organique et un tel délabrement que je ne me réparerai jamais complètement. Mon élément craintif, inquiet, analytique, est trop vivace pour me laisser jamais en repos. Peut-être, à force d'amour de Dieu, parviendrai-je à lui ôter un peu de sa force. Si j'en souffrais tout seul, passe, mais ceux que j'aime et qui sont assez bons pour m'aimer en souffrent aussi. Je les afflige, et c'est mon plus grand malheur. J'avance bien lentement du côté de l'intelligence. J'ai le pressentiment de mille choses, mais c'est plutôt un tourment qu'un progrès. Je lis avec lenteur et jamais libre de préoccupations inquiètes. Même la contemplation de la ravissante nature ne peut endormir ces pensées qui bourdonnent sans cesse autour de mon âme comme des moustiques. Je me traîne sur l'étude des langues dont je suis pourtant avide. Je suis tardif en tout, et cependant je sens quelque chose qui m'aiguillonne vivement. Oh, c'est un beau spectacle à ravir la pensée, que cette immense circulation de vie qui s'opère dans l'ample sein de la nature, de cette vie qui sourd d'une fontaine invisible et gonfle les veines de cet univers. Obéissante à son mouvement d'ascension, elle monte de règne en règne, toujours s'épurant et s'ennoblissant, pour faire battre enfin le cœur de l'homme, qui est le centre où ses mille courants viennent aboutir de toutes parts. J'ai trébuché rudement et j'ai grand-peine à me remettre de mon trouble. Tout travail est impossible avec ces sortes d'agitations. Tout devient amer, tant on a le goût du fiel à la bouche. Est-ce ma faute? Un peu peut-être. Je ne devrais point prendre ces choses si vivement. Mais il faut avouer aussi qu'à moins d'avoir complètement amorti son âme, de l'avoir pressée, sinon tordue, de façon à ne pas y laisser une goutte d'amour de l'indépendance, il est difficile d'étouffer ce cri de la liberté ou de l'orgueil, comme on voudra. Le désenchantement m'a saisi de nouveau.
Tout ce qui me riait hier me fait aujourd'hui la grimace. Tout ce qui était blanc et noir, ce qui était limpide et trouble. Mon âme n'est plus qu'une onde obscure où le sable a monté. C'est un malheur d'être ainsi fait. Il faut que mon bonheur soit pur et accompli de tout point. La moindre tache me le défigure. Un nuage noir sur le ciel me gâte tout le firmament. C'est une folie, car il n'y a pas de ces bonheurs-là dans ce monde, et la plus mal avisée de toutes les folies. Mais il paraît que c'est ma condition d'être aussi mal partagée en illusion qu'en réalité. Fiat, fiat. Oh, quel bonheur ce doit être dans le ciel, puisque la plus petite vue de l'ordre et de l'énergie vitale de notre globe si menu nous délecte si profondément. D'un autre côté, la peine et l'angoisse augmentent. On se heurte tous les jours la tête contre des phénomènes qu'on ne comprend pas, des phénomènes vulgaires, et c'est d'autant plus cruel. Mais il faut prendre patience en vue de l'avenir et accoutumer son âme à savoir vivre de peu. Mon Dieu, comment se fait-il que mon repos soit altéré par ce qui se passe dans l'air, et que la paix de mon âme soit ainsi livrée aux caprices des vents? Oh, c'est que je ne sais pas me gouverner. C'est que ma volonté n'est pas unie à la vôtre, et comme il n'y a pas autre chose où elle puisse se prendre, je suis devenu le jouet de tout ce qui souffle sur la terre. Je sens bien que je suis une pauvre créature qui est peu d'esprit. Oh, que c'est bien dit, mon cher Bernardin, comme tu as bien rendu le sentiment d'une âme qu'on s'efforce d'élever au-dessus de sa sphère et qui, pénétrée de son impuissance, s'écrie « Je sens bien que je suis une pauvre créature, comme tu fais dire à Virginie. » Il y a bien longtemps que je me répète ces paroles. C'est le résumé de tous mes travaux, de toute ma vie. Aussi je n'étais pauvre que de ce côté, encore passe. Mais c'est que ma pauvreté est presque universelle, oui universelle, et que je ne tirerai jamais grand-chose de bon de ma tête, non pas pour moi, mais pour ceux qui ont droit d'attendre quelque chose de moi. C'est là ce qui me désole. Je me suis trompé de chemin. J'aurais pu faire quelque chose d'utile en prenant une direction tout opposée. Impossible de pousser les expériences plus loin que je ne l'ai fait. Celle que je suis en train de parfaire sera sans réplique. Après cela, qui pourrait dire ce qu'il adviendra de moi ? J'ai lu quelque part que des milliers d'animalcules nagent à l'aise dans une goutte d'eau. La circonférence de mon domaine intellectuel est à peu près égale, je crois, à celle de la goutte, et j'y suis sale. N'ai-je pas sujet d'être heureux sans inquiéter davantage mon repos par des rêves d'ambition? Ah oui, mon petit monde, ma gouttelette imperceptible, tu es à moi seul, et désormais à toi seul je serai. S'il se rencontre quelque vivant aussi menu que moi qui me prie de lui donner entrée, j'exercerai volontiers l'hospitalité. Je le recevrai cordialement, plein de reconnaissance pour la sympathie qu'il aura fait frapper à ma porte. Je le promènerai par toute ma demeure, livrant tous les détails à sa curiosité, comme on le ferait d'un palais. Nous causerons avec charme de mille petites, petites choses qui seront grandes à faire pour nous. Bonheur, peine, travaux, découvertes, philosophie, poésie, tout cela passera dans nos entretiens, mais dans des proportions convenables à l'étendue infiniment bornée de nos conceptions et à l'exiguïté de nos âmes. Après nous être donnés à cœur joie de causeries et d'amitié, je reconduirai mon hôte jusqu'à la porte et, lui laissant un baiser et un adieu, deux choses touchantes qui vont de compagnie, je pousserai les verrous et me tiendrai quoi dans mon univers microscopique, jusqu'à ce que le marteau m'avertisse encore qu'il y a au dehors une pensée qui pense à moi. Ma vie intérieure dépérit chaque jour. Je m'enfonce je ne sais dans quel abîme, et je dois être arrivé déjà à une grande profondeur, car la lumière ne m'arrive presque plus, et je sens le froid qui me gagne. Oh, je sais bien ce qui m'entraîne, je l'ai toujours dit et le dirai aujourd'hui plus fort que jamais en tombant. C'est la désolante conviction de mon impuissance. C'est cette impuissance fatale, vérité dont j'ai apporté ici le germe, et qui a tellement grossi durant ces 8 mois qu'elle a fini par m'accabler, me renverser et me précipiter dans une chute dont je ne connais pas les bornes. Oui, je tombe, c'est bien sûr, car je ne vois plus ce que je voyais. Je n'éprouve plus ce que j'éprouvais.
Depuis quelque temps, comme un pécheur converti, je m'efforce d'aimer ce que je haïssais et de haïr ce que j'aimais. J'ai fait abjuration solennelle de poésie, de contemplation, de toute ma vie idéale. Je me suis promis de vivre bien paisiblement dans un petit monde de ma façon, d'où j'ai banni tous les beaux fantômes qui faisaient foule dans celui que j'habitais auparavant. J'ai pensé qu'une existence circonscrite dans un cercle bien étroit de réalité, confinée comme la fourmi dans un petit trou creusé dans le sable, me vaudrait mieux que ces courses aventureuses et stériles de ma pensée dans un monde dont je suis décidément repoussé. Mais hélas, il est écrit que ma pauvre imagination n'aura pas où se reposer ici-bas. Ce petit coin que je lui avais choisi dans les réalités afin qu'elle puisse y endormir, la rejette comme a fait la sphère idéale. Que devenir dans cet état de suspension entre deux sphères, dans cette région où la pensée ne se soutient que parce qu'elle est également repoussée par toutes les deux?